ang gaging oras ning kamatayan ko, yanasa. Panalangin king Aldo kang Santa Monica, itamungan po. Maligayang patulunan ding indong Santa Monica ang asawa ng Patricio. At inge mo na nung doktor at igpaning Santa Iglesia, San Agustin. Ining mayumuming pa magdebosyon, darawod mikeka, iting nobinaryo, ulining pamaninasami, king masika namong pamamilatan, arapaning ginutang Diyos, karing kalulong mabibimbing, ang pompenganak ang mga waglit, ulining kasalanan. Abinarang kalulungkot, dim pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sa po king yalang mawiwili, king kaparangalan, akapad dang binaring kayanakan, at ding katubale. Nunemiyala sa king kalarong takot king Diyos, apani bataning tune kabyasdan. Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundo, at misasanlub keti, aparalanan ming yabe-yabe mo naman kayan banua. Antimoing pamyabe-yabe yung eni, iko ning asawa mo at anak. At kanita, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanangga, yanasa. King mit mong kataymikan, sanbit lang tala po rin kaya katang kayadwanan, kaniting nobinaryo. Pakiabiyata naman yung kapayapan pilataning Russia at Ukraine. At nga tamong manalangin, igpaming at subanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan yung loob mo kaya tisulip, antibanwa. Hingka kanan mi king Aldo, ibiyem mo kaya kami king Aldo ngeni, ang point pasala mi kaya kaya pa isaw kin tuksuno na ikapos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya ng ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, tuning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king ikpa at king anak at king banal ay Espiritu. Antimo sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilanman, manggaman king alang gaya nasa. Igpaming at subanwa misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan niya yung loob mo kaya tisulip, antibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiyem mo kaya kami king Aldo ngeni, ang poing patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. E mo kaya pa isaw kin tuksuno na ikapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, tuning Diyos, panalangin mo kay makasalanan, nginit king oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal na Espiritu. Antimo sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilanman, manggaman king alang gaya nasa. Igpaming at subanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip, antibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiyem mo kaya kami king Aldo ngeni. Bapo Maria, mit mo aking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, tuning Diyos, panalangin mo kay makasalanan, nginit king oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal na Espiritu. Antimo sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilanman, mangkaman king alang gaya nasa. Pamupo sa panalangin, itamungan po. O mapamakalulong Diyos, tulad ring malungkot, at biring manalig keka. Ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekiramdaman, ing dakalaluwa ng Santa Monica. King pamibalik lub ning anak ng San Agustin. Pagkalam mo sapo kaya kami, ulining pamamilatan day lang adwa, king tangisan mi naman sa, ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, ulining malagrasya mo, ulining ginuming Jesucristo ng anak mo, amponing Espiritu Santo, yanasa, kilagyunig pat, ning anak at ning banal na Espiritu. Amen.
operasyo emperata laban king COVID-19. Itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay ikpami. Aminan mi ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod at yatsyat me kaya kami ing makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo yung kasalpantayanan mi at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansa mi. Ipanalangin mi na ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyo la karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mo na retang miyawa na, kumayap lalasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ting sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itihaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming maganlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawiling yaklis mi keka, king kakulangan mi. None, bagkus mo king ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo San kami. Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Mayap at magrasya nga bak po kay kayungan. Kaniti pong kay katang kapag masusyan, pagkiabetala karing kay katang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding masi sponsor, king mumunang Aldo, parangal kang San Jose, esposa ng Maria, Sister Rosemary Medina, Brother J.P. Gozon, and Sister Reina Castro. Pasalamat Daddy, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Belina Katikbak, Ditz and Lita David and family, Abelina Bonus. Special intention, Sister Belina Katikbak and Joanna Lim, Joe and Rose Tolentino and family, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine, Rosario Bondok, Josephine Ann Lim, James Rose Katakutan, Speedy Recovery, Chismel de Alca, Iling, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, at Lerna Panganoran. Speedy Recovery, Chismel de Alca, Wedding Anniversary, Thanksgiving, Rod and Camille Policarpio. Antimuring ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladuada di
Pelino, Josepina, Domingo Sr. and Jose, Erlinda, Domingo Jr., Monseñor Felicito, Felicitas, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Liam, Matthew, Amalia Death Anniversary, Victor, Angel, Mark Brian, Librado at Jesus. Makiabet ang puking dalita pamuklat. Po ng anak po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ni Ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, matabay kay kaingan, At kaya kante mo rin, maya pa abak kay kayo po, maya payabang po among. umpisan tayo po king Aldo iti, ang siya may Aldo pamagsadya, para king Aldo ng piyestang Apong Jose. Nyabat ang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, si siyang tala pa rin kasalanan tamo, at anyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Ginon. Ginong Jesus, sinabi mo, ing balang manyawad, mirina niya, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ginong Jesus, nga mo, ing balang manintun, manakit siya, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, gikas mo, may buklatan niyang pasbol, ing ninumang kakatok. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos, sa may paintito, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawat, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, alaking arapat, nung alaka. Kapamilatan, ning kaya kang Espiritu, sa panmuking makabalo, king matulid, at maging mawong tupad, king kaburian mo. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambem, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ninggin. Pamamasang iba't king libro ng Esther. Binayang meligalig ing Reyna Esther, inyame nalangin niya king Ginu. Nganang menalangin king Ginong Diyos ning Israel. O Diyos ko at Ari, at bukod mong ikaing Diyos, saupan mo ko uling magdilidili ko, at alang makasap ka na ako nunemo ika. Malapit ko nang itayain biye ko king panganib. O Gino, eko malyaring kalingwan itang sinabi na kanako ning makatwa ko.
Nung makananong ika, Gino, pinili me ing Israel karing aliwang bansa, ban maging balen mo, king kapilan paman. Tuparan mo ing sablang pangako mo karing makatwami. Emo sana kakalingwan, o Gino, datang nakasakaniting oras ning kaguluan mi. Dinan mo keng tetagan loob, o ari ding sablang Diyos, at peka punda ring sablang upaya ketiking yato. Dinan mo kung sikanan amarap king leon, ay asero, ban ayad kat keng mimwa king taong manyira kaya kami, at kanita ne mi pahamak at ding taong kapanalig na. O Gino, iligtas mo kami, magdilidili ko, saupan mo ko, ala kong alapitan, nunemo ika. Ama nuning Gino. Salamat, King Diyos. King Aldo minaos ko, ika pekibatan mo ko, o Gino. King Aldo, minawas ko, ika pekibatan mo ko, o Gino. King mabilog kong puso, pasalamatan da ka, o Gino. Arapan da ring angel, magkanta kong kapurian ke ka. Arapan ke ing banal mong templo, duko ko at purian ing ke kang lagyo. King Aldo, minawas ko, ika pekibatan mo ko, o Gino. Uling pepakilala mo ing sablang bagay makapaigit siya ing lagyo at kautusan mo. King Aldo minaos ko ikapeki batan mo ko. Mismong sikanan mo yung binye mo kako. King Aldo, minawas ko, ika pekibatan mo ko, o Gino. Makapadurot ko man king kagutgutan. Ining biyeko kaya kayang ingatan. Kalaban kong mga kako kaya kalang sasabatan. At iligtas mo ko kapamilataning upaya mo. King Aldo, minawas ko, ika pekibatan mo ko, o Gino. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Sumisi kayo at magbalik loob kako, king mabilog yung puso. Uling maganak ako at mitmo king lonos. Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa kay may pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, o Gino. King panahon na ito, Jesus nga na karing kayang alagad, manyawad kayo at merinan kayo, maninton kayo at manakit kayo, katok kayo king pasbol, at may buklatanan kayo. Uling balang manyawad merinan niya, ating balang maninton manakit siya, at may buklatanan niyang pasbol, ing ninumang kakatok. Ninong pengari kay kayong munye batu, king anak ng manyawad tinapi. Dinan niya kayang ubingan nung manyawad yang asan kay kayo, ing anak yo. Nung ikayong palpikasala, balo yu lang dinan maya pabagay ring anak yo, edi lalo na kayong balong dinan ningib payong at siyabanwa. Ibiyan ang sablang mangaya pabagay, karing manyawad kaya. Daptan nyo karing aliwa, ing buriyong daptanda naman kay kayo. Iting kabaldugan ng kautusan, ating sablang turu daring propeta. Ing mayap ng balita, ng kakatamong kaligtasan.
Kapurihan kay ka, O Kristo, makiramdamdamo po kayong humiliyo. Dahil panahon po ng Kwaresma, na isa sa mga practices natin ay ang mas marubdob na pagdarasan. Kaya ito pong mga pagbasa natin ay tungkol sa pagdarasan. Yung first reading natin ay ang panalangin ni Esther. Alam niya, maikli lang po yung Book of Esther, mga 12 chapters lang. Hindi ko alam kung alam yung storya niya. Pero siya po'y ang napili na naging asawa ng isang Persian king na si Asero. At si Esther ay isang pamangkin ng isang nagtatrabaho sa kaharian ni Asero. Sila yung mga Hudyo, Esther at saka yung kanyang tiyo na si Mordecai. Kaya lang minsan habang papunta si Mordecai sa palasyo ng hari, hindi siya yumuko sa kanang kamay ng hari na si Haman. Kaya yan nagalit si Haman kasi hindi raw siya nirespeto ni Mordecai, ang tiyo ni Esther. At dahil malakas sa hari, gumawa ng paraan si Haman na patayin ang lahat ng mga Hudyo. Ganon. Kaya gumawa ng edict. Nakinig si King Asero sa kanyang kanang kamay si Haman. Gumawa ng edict, ng batas si Haman na lilipulin ang lahat ng mga Hudyo. Siyempre po, Hudyo si Esther. At saka ang tiyo ng si Mordecai. Kaya dito po, marubdob nagdasal si Esther kung anong gagawin niya. Sana'y maligtas sila sa kamay nitong tigre, sabi, itong tigre, itong leon, na hindi matuloy yung paglipol sa lahat ng mga Hudyo. At ang ending po nito ay salamat. Nakinig ang Diyos sa panalangin ni Esther at sa panalangin ng lahat ng mga Hudyo dahil sila'y naligtas sa kamay nitong sana'y lilipol sa kanila si King Asero. At later on, yung pong si Haman, yung kanang kamay niya, siya po yung pinatay ng hari. Ganun po yung ending. Kaya dito, ang sinasabi lang nakikinig ang Diyos sa ating mga panalangin. Nakikinig siya. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, same yung ating tema na pagdarasal, yung kung hihingi ka, ikaw ay pagkakalooban, ang sino mang naghahanap, ito'y kanyang makikita, ang kumakatok siya'y pagbubuksan. So it's about prayer. Pero sa karanasan po natin, hindi naman lahat ng hinihingi natin natatanggap natin, ibinibigay ng Diyos. Kapag ito po yung pagbasa, naaalala ko yung isang kwento. Yung isang nanay, habang busy sa kusina, iyak nang iyak yung kanyang anak, yung baby niya, yung anak niyang maliit, na inaalaga naman ng yaya. Kaya nainis yung nanay sa pag-iyak ng bata. Kaya sabi niya, magpasigaw dun sa yaya. Yaya, ba't iyak nang iyak yung baby? Si baby. Ibigay mong hinihingi niya para tumigil sa kakaiyak. Ayan. Kaya yun po, ibinigay ng yaya yung hinihingi ng bata. At yan, habang nasa kusina yung nanay, nung bigla po mas lumakas yung iyak ng bata. Mas malakas kaysa sa dati. Oh, yaya, pasigaw na naman si nanay. Bakit lalong umiyak si baby? Hindi ba binigay ang hinihingi niya? Binigay ko po, sabi ng yaya. Ano bang hiningi niya? Bakit umiyak pa rin siya? Humingi po siya ng langgam, mga langgam po. Binigay ko po yung mga langgam. Ayan, umiyak ng umiyak. Siyempre po, pag kayong mga magulang, alam niyo naman na bago niya ibigay sa inyong mga anak ang isang bagay, titignan niyo muna
kung ito'y makakabuti o makakasama. Kailangan, screen nyo muna, scan nyo muna na kayo yung dapat dapat sumuri kung ito'y tunay na kailangan ng bata. At kayo nagdedesisyon sa mga bagay na ito. Kasi kung minsan hindi pa alam ng bata kung anong talaga makakabuti o makakasama sa kanya. At parang ganun ang Diyos. Ang Diyos, hindi niya binibigay ang gusto natin. Ang binibigay niya, ang kailangan natin. At ang bibigay lang niya, yung tunay na makakabuti, ultimately, what is good for us. Kaya sa ating pagdarasal, ganyan, kung minsan, iba yung nangyayari. Kasi para sa atin, alam ng Diyos ang makakabuti at kailangan natin. Yun ang tignan na lang natin. Pag parang hindi prayer answered tayo. Kasi kung minsan, ika nga, mayroon palang ibang inihanda ang Diyos na tunay na makakabuti at tunay na kailangan natin sa buhay. Kaya, anong conclusion natin? Tuloy lang natin ang ating pagdarasal. Tuloy natin ang ating pagsamo sa Panginoon. Dahil sa ating pagdarasal, hindi lang naman yung pangangailangan natin ang pwedeng matanggap natin. Hindi lang yung gusto natin ng baka sakali tumama tayo sa isip ng Diyos at ito'y talagang ipagkaloob niya kasi ito naman palang the best at para sa Diyos ay pangangailangan natin. Kundi sa ating pagdarasal, lalong humihigpit at tumitibay ang relasyon natin or connection natin sa Diyos. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa kanyang mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na nagdarasal, lumalapit sa Panginoon sa lahat ng pangangailangan. At ito'y para rin humigpit at tumibay lalo ang ating pagkaugnay sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, potang manyawad kami, ibigay mo itang lalong makakayap kaya kami. Ginoo, potang manyawad kami, ibigay mo itang lalong makakayap kaya kami. Para ka ring obispo at pari, pakitlasana at maging tunay tawaning panalangin, ang maralasdang akakit ding karelang kawan, kingmit mong kababan, makasiklod arapan ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, potang manyawad kami, ibigay mo itang lalong makakayap kaya kami. Para ka ring pamuntok sibiko, mika oras lasanang manyawad at makiramdam king Diyos, para king ikakayap ding karelang tatayran, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, potang manyawad kami, ibigay mo itang lalong makakayap kaya kami. Para ka ring pengaring babayi at lalaki, kapilan man sana erodirinan bato, imbes na tinapering karelang anak, metong aubingan imbes na asan, nga nawari, marok ay edukasyon at marok alimbawa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, potang manyawad kami, ibigay mo itang lalong makakayap kaya kami. Para kaya katangang makatipon keti, kapilan man sana etaya pupwersan ing Diyos, bangawa na ing burita mo, nune parati tang adwan kaya, inggawa na kaya katamo itang kaburyana, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, potang manyawad kami, ibigay mo itang lalong makakayap kaya kami. Ngayon po adwan taming sarili tang kapagnasan. Oy, paming at sibanwa, iparalamin kaya kang Espiritu, banibyan na kaya kaming inspirasyon, adwan king panalangin, itang makakayap kaya kami. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong maksadyang mag-oper, talakad na la. Magkiabeta pong magkantakin dalit, parking pa magsadya karingayin.
Panalain kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting daon karing gamad mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, maging malapit kesa, king kaya kaming balayan. Maging malapit ka sa king kaya kaming balayan. Tanggapan mo, ring kekeng panalangin at ayin. At busan mong makapagbalik keke ka, kambeling kabilugan ming puso. Itihadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kaya kaan timurin, Yat na yorem puso yun. makayat na no, king ginu. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matulit. Ing pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa. Diyos king alangang galubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Balang banwa, babiyeme kaya kamiting masayang panahon, anan umipag sa dyan, impabag masusi king pamaylasa, kamatayan at pamanyabi ng mebye, kambering may bayang puso at kaisipan. Ipagkalubme kaya kami, ing espiritu ning malugod ang kagalangan kaya ka, ading kusang luba pamanyuyo, karing kaparaming tao. Kapang gagana kamila, ring maulang may palyari, amin niya bayang beke kami, kapamilatan ng Kristo. May gaganap kilugmi, ing larawan, ing kaya kang anak. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin, king espiritu mo. Ban para kaya kani malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapi, te pasalamat siya kaya ka. Pira sunit binyene, karing kayang disipulo ang anam, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, itiing ka na akong katawan, amidawan para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ng bay talang hanggang tipan. Ami po para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Data niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ing
pa, ang kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapining biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papak mo ba ming pagamwa mo, king ikaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato. Ban may ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mo na naman, ding kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalong-lalo na i Jose at i Rodela. Ding alapang mayang unabi, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose na kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tatu, kagumning Banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayin talapangabos at libog king bananan turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Na mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na ning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia.
At pamayapan namin pambilugan at pangking kaburian mo. Ikang mabibiat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. May kakapatatangan po, masyatangin po po gayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan. Yang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato. Nontang makakilat, makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat sa tikas kesmay may nga nga manang mo, kumayap kumayap na na. mo.
Siklaw tampo. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo. Banting daratang nga pambansa ang pang lokal halalan. Ing tunay ang mag-ari, yung kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon, terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buhatan, ban makapamiray. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apamang amano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi, ing gawandang tune, tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad ning tao, ing palagi ang galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ampon may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong ing mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da, ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamongan po, pastuling kaladwami ampon talapagligtas ni Meto Sikluban. Ing politika ing pigkalugmuke kami, Meto nga panagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, antimo yung pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi, king politika, para karing butante ang pon kandidato, mamiye parangal, king malalagyo mo, at makasawop, ban sumulong kami, king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, ibay mo kaya sana kapamilatan direteng misteryo, pakayapan da kaya sana ngeni, at yatad king biye alanganga. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ating ginuman tabi kay kayo, At kaya kanto mo rin. bendisyonan ako ng Diyos sa may ipahing totoo, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. umeta ng ngeni, paligantayin Diyos, kapamilatan din kay katamong pamibiyebye. Salamat, King Diyos. Diyos. Dakal po salamat at maya pa oras kay kayo. Magandang araw. Marami pong salamat. Maligayang San Jose.
First, yung synod natin mamaya, no? 10, tuloy tayo sa 10 a.m. Okay, thank you. Ing parokya ng Santa Monica, Ketibalen, Mexico, metong yang masayang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning biye. Kaniting milabas sa banwa, ing parokya tamu, matimid nung susulong ding programang maglayon, king pamiganap ning be Kristiyano, king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal na kapulungan, ing balayan ng Kristo. Uli niti, masayami la pong dadake ke kayo, ding bunga na ning ke kayong masabal, at lugod ka rin kaparokyang lubos mangay langang sahop at lingap. Diniring ke katamong meging proyekto. Mumuna, pamamye sahop ka rin kapatad tamong mangailangan anyang panahon ning lockdown. King saup na ding niyayaliwang aguman, kalupaning bayanihan musikahan ng Ryan Kayabyab, amponing Standard Chartered Bank. Kadwa, ing COVID Response Drive o ing CORD, may kasaup ka rin kaparokya tamong may home quarantine. Katlo, ing rice subsidy, ami pamye king aduang pulot siya mapamilya, miyembro da rin kaya katamong bisitas. Kapat, adopt a family program, ang maglayon sumuporta karing pamangailangang pinansyal. Katatawalyan, ing gift giving, ang may ganap karing kaya katamong bisitas, anyang Enero ning kasalukuyang banwa. Kaniting panahon ning Kwaresma, metong yang panahon ning grasya. Makipagsalita ya kaya katamo ing Ginoo, ban makyabe tamo king kiyang lasa at kamatayan. Kapamilatan daring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamagayuno o fasting, ampon pamamyelimos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kaya katamong pamakiramdam, king balang metong kalupa ning panagkat ng Papa Francisco kaya katamo king Synod on Synodality. O ing pamaglakbe, anting metong abalayan ayabe-abe at makisan metong king Iba, Anak, at king Banal na Espiritu. Uli niti, agkatanda kayongan pong makyabe, king programang awsan tamong Dieko Diemo. At tinatag ding parokya para karing kapatad tamong lubos mangailangan. Iti, metong yang paralan, ban kanita makapakisan metong tamo king aws ning panahon, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutad ning takot, ampon pamisagsagan at daralan ning pandemya. Baka nano po ing gawan. Mumuna, malyari kayo pong midikil metong nga alkansya, bote, o lata, anong nuka rin nyo la ibaldug, ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ning Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayul, o kaya naman, ibat ka ring assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyu, king parti anong dumakalage ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar ning pibale-bale, at abayan panalangin akapagnasan, potang babaldog ing dawon. Itingke kayong maulang dapat, metong yang dalan, ban may paltutu, ing paninasan ning parokya, karang miyayaliwang programa, ban may sulong ing biye. Malyari ula pong ibiye ding kaya kayong alkansya, mag-umpisa king panahon ning pamanyubling me o Easter season. King kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession,
king misa. Kalupan ning lugod ning ibake katamo, king pangadaw ning kayang anak, uli ning lasana at kamatayan king krus, manano na sanang ding eganaganang bininyagan, gumusaltangan at sumulong, king pamisan metong king kasalpantayanan. Manano na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampon kamatayan ning ginuta mong Jesucristo, idala na katasangan king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.